Eserekari y'Ekaunti ya Nyamira nigo bono yachakire bene okong'ura amakori ase eward ya Itibo eri kweneki buna chipara ngoeteka chire. Kagokwana engaki y'ogochaka omoroberio bw'okong'ura chipara ase eward ya Itibo omo MCA Lameck Square nigo arwe okobori gochia ase abamenyi b'ensemo eyio kobwaterana eri goikerania amagenderero ao ase eward eyio ya Itibo. Roseria epaara. That is why nainche nateba ng'a let me give you the first priority erinde tochake korosia epaara eye iga, buna ekorosigwa buna agoika maate, agende mpaka eaesi moino. Gagokora korwa eaesi, naende aturumboke, atiire echaina, nyamauro, aetanane chibo chibonyakoni echi chionsi pi, ebirero biria konya bagotamera bikore ki? Biere. Igo bono rero, omochifu oito nache igaa. Twexpectetie omogavana ache, lakini twanyora omogavana nabwate ecabinet meeting. Mbare bararutire amagena sana, buna okore omweshimiwa akonya gotong'aina akonya gotong'aina, lakini egento twatebaniri, twatebanirie obomaene na rero ebinto ebi ngochaka bire. Egento kende nabatebeti, echiro eye, chiro tebwati choo. Nabekire, nabekire chibesa chiokoinsure twatware emodern toilet, eria enene kabisa nonya na omonto oraganie nonya na okoragerera ime oragerere oo. So I will ensure na procurement nekorwa bwango, erinde echoo eye eike korosiwu buna togochaka procurement ya omotienyi o kianda iga. Lakini chipara chirochio, ngokorana tore nachio. Igo Intwe twatomirwe nomogavana korwa ofisi ya gavana, togocha korora buna ebiragita bigochaka korosia chipara chia Itibo ward. Momaete omogavana ebiragita ebi biabigorete omwaka oria last year, bigachaka egasi korwa Nyamaiya, togacha Bomwagamo, togacha Kiabonyoru, tokaenda Bokeira, Magwagwa, twachire ake aria Ekerenyo, bono twaikire iga iga Itibo. Nimaete mwaremereiri engaki eyio yonsi. Lakini rende omogabana buna are, buna apromiseti atebete kera omonto ore Nyamira County nkonyora are eservice ya epaara. Naki twachere iga iga korwa ofisi, mbwate etimu ya aba engineer baria bakorosia chipaara, na baria bakoro bakorigia chimashini ng'a chimashini mbuya chire, ekero chire egasi. Because emashini nabo ekonyora yanyorire epancha gose yanyorire eshida. Yatoka omonto naro okorigereria bwango, ekero egasi yagenderera. Echaye nechi koba gegoeta, aa nange ne institute yaito Nyamira te Nyamira National Polytechnic, abana mbachi koba bakoenda gochia esukuru buya, naende security bono abasikari bakominyoka iga kende kiabeire, bono usalama nechi koba engiya. Inche nigo ndake mbuya mono ase omwesimigwa oito, atoreteire chimasini iga iga, gotoroseria chibara, twaremereirie, lakini okorire amaya otoreteire chimasini iga iga. Naende ototebeire amang'ana amaya, na ngotoroseria are echiiro, ngotoroseria are mpaka nonya ne chichoo.